Reira, tīmata ki te tū. Waewae ki raro hope, ringaringa, tau ki ngā taha, hīkina ngā pokohiwi ki runga, tukua ngā pākau ki raro. Anō, hīkina ngā pokohiwi ki runga, tukua ki raro, kia tau ngā pokohiwi. Hīkina te karauna o te māhunga ki runga, whakawhenuahia mā ngā waewae. Hākina mā te ihu, hā puta mā te ihu, hoki koe ki roto. Kia rongo koe i tō ake tinana i tēnei wā. Ka pai. Titiro whakarunga, ihu ki te rangi, whakararo, anō, ihu ki te rangi, kauae ki te poho, haere tonu. Takahurihia te upoko. Ka huri. Hoki te upoko ki waenganui, takahurihia ngā ringaringa. Kia tā porowhita nui. Haere whakamuri. Kia piri anō ngā waewae ringaringa ki ngā turi. Tākahurihia ngā turi. Ka huri. Kei tū ake, kia ū tētahi waewae ki te papa, hīkina tērā atu. Tākahurihia. Ka huri. Okay, whakawhiti waewae. Ka huri. Tau tēnei waewae. Kūwheratia anō ngā waewae kia pēnei. Ringaringa whakapiri, kia piko tētahi waewae, tā porowhita nui, kia piko tērā atu waewae. Haere tonu, kia toru ngā wā ki tētahi taha. Hākina ki runga, hāputa ki raro, whakawhiti. Ka pai. Tukua ngā ringaringa, tukua ngā waewae ki raro i ngā hope, hīkina ngā ringaringa, takahurihia ngā ringaringa. Ka taea koe te haere whakamuri. Ruiruia. Hoki ki te tau maunga. Hākina hā puta kia rongo koe i te mauri ara ake ana. Me mihi tātou ki a Tama-nui-te-rā, hākina whātoro ringa ki ngā taha, ki runga ake, hā puta, mihi ki te whenua, āta koropiko, kia piko tonu ngā waewae, hākina ko te ngākau rewa, hīkina te poho, ringaringa ki ngā waewae, hā puta, koropiko. Haere tonu, hākina, tū ake. Hā puta, ringaringa ki ngā taha. Haere tonu. Hīkina te ngākau. Kia āta haere. Mā te hā koe e ārahi. Te wā whakamutunga tēnei, kia roa ake te hā i te nekenga. Hoki ki te tau maunga, hoki ki tō hā, hoki ki tō kore. Ka huri tātou ki te tau tūru, i tima ko tēnei te nuinga o te toto ki te tinana. Ki te pēnei tātou, ka tīmata te toto ki te rere haere, te mahana haere te tinana katoa. Nā reira, hākina ringa ki runga, hāputa, e noho ki tō tūru pēnei, kātahi ka koropiko, koropikotia. Hākina hoki ki te tūru tuatahi. Ka pai, kātahi ka tū ake. Hā puta, noho ki tō tūru, turi ki runga waewae, kātahi ka koropiko. Taumaha te upoko. Hoki ki te tūru, kātahi ka tū ake. Wā whakamutunga. Koropikotia. Ka pai, tukua ngā ringaringa ki raro. Kia rongo koe i tō toto ināianei e rere haere ana ki te tinana. Ki tō manawa e paopao ana. Tino pai ngā tūru, ngā tautūru i ata. E whakaoho i te tinana. Haere tonu tātou, ringa ki runga. Noho ki te tūru. Pupuri mō te hā kotahi. Kātahi ka koropiko. Ka pai. Hīkina te poho. Hā puta koropiko. Waewae matau ki muri. Kōwhiringa tuatahi, turi ki raro. Kōwhiringa tuarua, turi ki runga. Whakawhānuihia ngā waewae pēnei kia āta Takahurihia te hope. Pēnei. Kōwhiringa tuatahi, pēnei. Kōwhiringa tuarua, kia pēnei. Ka huri. Ka pai. Tukua te waewae mauī ki muri hei kurī whakamuri. Kia piko ngā waewae, tētahi waewae, ka huri. Āta whakahīkoitia ngā waewae hei whātoro i ngā kūhā. Ka pai, kia tau ngā rekereke. Ka huri tātou ki te waewae matau ki mua. Whakawhānuihia ngā waewae ringaringa matau ki roto i te waewae matau. Kōwhiringa tuatahi penei, tuarua penei. Tākahurihia ngā hope. Ka huri. Hoki anō ki te tau kurī. Hākina, hāputa, kia ū ngā ringaringa ki te papa whānui. Kia ū ngā ringaringa ki te papa. Ka pai. Tukua ngā waewae ki te papa. Hākina ki te tau kau. Hāputa ki te tau ngiru. Haere tonu, hākina. Titiro whakarunga. Hāputa, whakararo. Kia kotahi anō. Tēnei wā, kia tau te kumu ki runga i ngā rekereke hoki ki te tau kōhungahunga. Whakatā koe. Kia ara ake anō, hoki ki te tau kurī. Hīkina ngā hope ki te rangi, kia hīkoi whakamuri ngā ringaringa tae atu ki ngā waewae kia tino koropiko te tinana penei. Puritia ngā ringaringa kia pīoioi te tinana. Me he rākau pīoioi. Ki ngā hau o Tāwhirimātea. Kei te whakarākau tātou i a tātou anō, kia pakari te tū, engari kia pīngore hoki. Ka pai kia tau ngā ringaringa tū ake. Hoki ki te hā, hākina, hāputa. Kia huri tātou ki te toa tuarua. Ko te waewae mauī ki muri, hurihia te waewae kia penei. Anga atu ki te taha roa. Ringaringa, hīkina penei, kia piko te waewae mau matau. Ka pai. Titiro ki te waewae, kei runga pū tō turi i tō pungapunga. Ka pai. Kia piko te ringaringa matau, tau ki runga i te waewae matau. Penei. Ok. Hākina, whātoroa te ringa matau ki runga. Hāputa, tukua. Kia ngāwari tonu tō kanohi. Ki te hiahia wero, kōwhiringa anō. Mā te hunga tino pīngore, ki te kore, kei te pai. Wā whakamutunga. Ka pai. Kia tū ake anō, kia tōtika tēnei waewae, kia toro ki te taha, tukua te ringa matau ki raro. Hīkina te ringa mauī ki te rangi, hei toa tapatoru. Kūtia tō puku, kūtia tō pito ki tō, kumia te pito ki tō uh, tuara. Ka pai, titiro whakararo, kia piko tēnei waewae, tū ake anō, hoki ki te toa tuarua, hurihia ngā waewae ki te taha mauī, kia piko te waewae mauī. Ka pai, titiro, mēnā kei te hāngai pū tō turi, tō pungapunga. Kia piko te ringa mauī, tukua ki runga i te waewae hākina, ringa matau ki runga ake. Hāputa, tukua. Haere tonu. Kia ū tonu ngā waewae, kia kaha tonu te puku. Wā whakamutunga tēnei. Ka pai, kia tū ake anō, tōtika ai tēnei waewae mauī, kia toro ki te taha, tukua te ringa mauī ki te waewae mauī, ringa matau ki te rangi. Kia kaha, kia ū tonu te puku, kūmea tonu te pito ki te tuarā. Kia pakari ai tō tū. Ka pai, titiro whakararo, kia tū ake anō hoki ki te toa tuarua, kia anga atu ngā waewae e rua ki mua ināianei. Ringaringa ki ngā hope, hākina titiro ki runga, hāputa kia koropiko. Ringaringa ki te papa. Tukua te tinana kia taumaha ki te pirangi, kia piko tonu ngā waewae, pai ana. Kia piko anō ngā waewae, kia āta tū ake, hākina. Hāputa, hoki ki waenganui, hoki ki te tau maunga, hoki ki tō hā, hei whakatā. Tūpou te mahunga ki raro, kia āta koropikotia tō tinana. Huri ki te tau tēpu, ka mutu, huri ki te tau kōhungahunga. Whakawhānuihia ngā waewae. Whātoroa ngā ringa ki mua. Kia ora, kia takoto koe ki tō puku, te wā poto. Ringaringa, penei, tuketuke ki raro i ngā pokohiwi. Ko te tau Sphinx tēnei, te tiro whakamua. Tukua te hā kia rere noa mā te tuaiwi. Hākina kia rere te hā ki raro. Hā puta, kia rere whakarunga te hā. Ka pai, kia takoto koe ki tō tuara, ringaringa ki runga, ringaringa, tau te upoko ki runga. Kia āta noho ake anō. Tau tō kumu ki te papa, whātoroa ngā waewae ki mua i a koe, ringaringa ki ngā taha, kia ngāwari ake ki muri i a koe. He wero ake tēnei. Kapia ngā whatu whakawhenuahia mā te kumu. Hāpai hākina mihi ki te rangi. Hāputa koropikotia. Hākina mihi ake. Hāputa koropikotia. Anō. Tēnei wā kia tau ngā ringaringa, kia tau te upoko, kia taumaha haere te tuarā. Kia āta noho ake, ringaringa ki te rangi. Ā, hāputa tukua ngā ringaringa ki ngā taha, ki muri rānei, whakatā. Kia ora, whakawhitia tētahi waewae ki tērā atu, kōwhiringa tuatahi kia pēnei, kōwhiringa tuarua kia pēnei. Ok, kūmia tēnei waewae ki a koe. Te ringaringa, tētahi ringaringa ki muri, hei kōwiri. Ākina noho ake koe. Hāputa kōwiri anō. Ka pai hoki ki waenganui kia whakatā i konei. Whakawhitia ngā waewae, tuatahi kia penei, tuarua kia penei. Hoki ki waenganui kia whakatā i konei. Tukua ngā waewae kia tino kūwhera. Tēnei. Kia hīkoi whakamua ngā ringaringa. Kia kimi koe, kia kitea tō pito. Kaua haere ki te mamae, engari kia āhuru tonu, kia āhuru tonu te whātoro. Kia āta noho ake. Kia piri ngā raparapa, tukua ngā waewae kia pakipaki noa. Ka pai. Hākina noho ake. Hāputa koropiko. Ka pai kia noho ake anō. Kia āta takoto ki tō tuara. Tukua ngā waewae kia ngāwari haere. Kia taumaha haere ngā hope. Kia tau katoa te tuara. Kia ngāwari haere ngā ringaringa. Kia taumaha hoki te upoko. Tukua te kauae kia whakatā. Kia tau te arero kai rō waha. Kia tau ngā karu kei rō rua. Kia tau mai ko te aiotanga. Kia tau mai ko te mauritau. Kia tau mai ko te mauri aroha. Kia tau mai ko te mauri o ngā mātua tūpuna. Tihei mauri ora.